Haigh a chairde, is mise Stiofán, Oifigeach Pleanála Teanga anseo i nDúiche Sheoigeach agus Tuar Mhic Éide agus ba mhaith liom fáilte mhór a chur romhaibh chuig an gceolchoirm speisialta seo mar chuid d'Oíche Chultúir 2020. Dar ndóigh ní féidir linn i mbliana ceiliúradh a dhéanamh ar an oíche seo mar a dhéanann muid go hiondúil agus muid ar fad bailithe le chéile in aon áit amháin. Mar sin, shocraigh muid ceol, amhránaíocht, filíocht agus ealaíona béil Dhúiche Sheoigeach agus Thuar Mhic Éide a thabhairt chomh fada libhse, cuma cá háit ar domhan a bhfuil sibh ag breathnú ar an bhfíseán seo anocht. Tá an ceantar seo buailte ar an teorainn idir Gaillimh agus Maigh Eo, suite i measc na sléibhte agus na locha, agus anocht, as seo go ceann uair a chloig nó mar sin, rachaidh muid ar thuras. Tosóidh muid amach i Seanadh Farracháin le Ríona Ní Chonbhuí agus tabharfaidh muid aghaidh ar an Mám, ar Chorr na Móna agus ar an bhFáirche, agus críochnóidh muid amach i dTuar Mhic Éide le Shóna Ní Mháille agus Sarah Ní Mháille. Ar an mbealach, buailfidh muid le ceoltóirí, amhránaithe, filí agus ealaíontóirí béil den chéad scoth, agus tá súil agam go bhfaighidh sibh léargas ar shaibhreas ealaíne an cheantair agus ar cumas iontach ceoil mhuintir na háite. Is comhthogra é seo idir Gaeilge Dhúiche Sheoigeach agus Thuar Mhic Éide, CDS Teo anseo i gCorr na Móna agus Halla Pobail Thuar Mhic Éide, agus ba mhaith linn buíochas ó chroí a ghabháil le hEalaín na Gaeltachta a thacaigh leis an imeacht seo. Ach thar aon ní eile, ba mhaith linn ár mbuíochas a ghabháil leis na daoine ar fad a ghlac páirt sa bhfíseán seo agus a roinn a gcuid ama agus a gcuid scileanna ceoil, amhránaíochta, filíochta agus ealaíne linn go fial flaithiúil. Tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as. Ar aghaidh linn. Dia daoibh agus fáilte chuig Oíche Chultúir 2020. Is mise Ríona Ní Chonbhuí agus tá mé chun dul ar turas ó Seanadh Farracháin go Tuar Mhic Éadaigh. Ar aghaidh linn! Fáilte go Leath na Gaoithe, is mise Molly Ní Chadhain. Tá mé ina chónaí i Seanadh Farracháin agus seinnim an bosca ceoil. Is mise Sinéad Ní Chadhain, tá mé ag casadh consairtín, tá mé i mo chónaí i Seanadh Farracháin, tá muid chun casadh Hole in the Hedge. Fear na Malaí do Kevin Johnny Bán. Láimhseodh a lámha leathanacha na fóid cipín shaibhir go stuama, á socrú gan stró i gcrot thine a lasfadh i gcónaí ag téamh aer úr an ranga. Áit gur phléamar sliabhraon iasachta nach siúlfadh muid riamh, b'fhéidir. Áit gur shamhlaíomar muid féin ag seasamh os comhair sléibhte andúileacha na hIodáile nó ar chnoic rúndiamhracha Atlas. Tá seal saoil sleamhnaithe ó shin. Thaistil mé thar na sléibhte sin, ró-ard le anam na gcnoc a cheansú. Ach d'fhan seisean agus shiúil sé. Cnoic dhuachta. Sléibhte Thuar Mhic Éide. Binn Léimhe. Barr Chroimlinn agus na Beanna Beola. Ach leis sin threascair sé iad go calma. Bhain sé amach iad. Thiontaigh sé timpeall iad. Scrúdaigh sé a n-éadain. Scailp sé iad i gcrutanna míne. Rialaigh sé iad i línte ordacha ar bhóithre na carraige. Ó ardán go Corr na Móna. Thar droichead cloch i gConga. agus mílte de bhóithre gan ainm, áit éigin i nDúiche Sheoigheach. Leanaim na haistir bhogshodracha tiomna dá lámha beartacha, crua agus scoilte, láidrithe anois, lámha a chorraigh sléibhte sa choirnéal iargúlta seo den domhan, a leag arís iad i míreanna mearaí dhíreacha. chomh nádúrtha ar a súil lena mbunús. D'athchruthaigh sé iad gan mórán stró, go ballaí socracha míne ar spéirlinnte garbha, mantach anseo 's ansiúd le bearnaí colúnacha, geataí chuig áiteanna eile i mbun eolais eile, teacht agus imeachtaí breise, finnéithe dá oidhreacht. Ardaíonn na sraitheanna nádúrtha seo a gcinn le beannú duit. Cad a dhéanfaimid feasta gan adhmad? Níl deireadh na coillte ar lár. Níl trácht ar Chill Chais ná a teaghlach, 's ní chluinfear a cling go brách. An áit úd 'na bunaíodh an deamhan, fuair gradam is maor thar mná. Bhíodh uirthi tharraingt thar toinn ann, 's an tAifreann binn á rá. Ní chluinim faoi lachain ná gé ann, ná. filleadh ag éamh cois cuain, ná fiú na beacha an saothar thugadh mil agus céir don slua. Níl ceol binn milis na n-éan ann le hamharc an lae dul uainn, ná an cuaichín ag sileadh ar chraobh ann a chuirfeadh an saol chun suain. Tá ceo ag titim ar chraobh ann nach nglanann le gréin ná lá. Tá smut ag titim ón spéir ann 's chuid uisce go léir chun trá. Níl cabhail, níl cuileann, níl caorán ach clocha 'gus maor clochán. Páirc na foraoise ar chraobh ann is d'imigh an ghéim chun fáin. Ó Achadh Mhuire 's ar Íosa go dtugadh sí arís chugam slán, go mbeadh rincí fada gabháil timpeall, ceol fidilí 's tinte crámh. Go dtógfar an baile seo sinsear Cill Chaisleáin arís go hard Ná go brách nó go dtiocfaidh an díleá 's ní fheicfear í 'ríst ar lár. Cad a dhéanfaimid feasta gan adhmad? Tá deireadh na coillte ar lár. Níl trácht ar Chill Chais ná a teaghlach 's ní chluinfear a cling go brách. An áit úd 'na bunaíodh an deamhan fuair gradam is maor thar mbrách. Go mbeadh iarlairí tharraingt thar toinn ann 's an tAifreann binn á rá. Seo píosa a scríobh mé faoi Mhaolra Sheáin Seoighe as Mám Trasna, crochadh san éagóir 1882. Ach fuair sé pardún arís ón Uachtarán Ó hUiginn. So, seo an píosa a scríobh mé faoi. Tá 100 bliain caití 'gus cuid mhaith blianta ó básaíodh Maolra san tragóid mhór. I mbarr Mhám Trasna a rinneadh an sléachta a chroch san éagóir é i ndearbhán. Ó Dhia déan trócaire ar Mhaolra Seoighe is go dtiúrfaí sólás dhá chlann 's dhá mnaoi. A chúigear dílleacht is a bhean á chaoineadh, an bothán líonta is gan corp ar chlár. I dtréan phríosún a cuireadh Maolra, i bhfad ó ghaolta agus a mhuintir féin, ach dá bhfaigheadh sé pardún mar ba dhual dó, bheadh sé curtha ina dhúiche féin. Cén mhaith dhuit dlíodóir le do chás a réiteach mura bhfuil a'd an Béarla lena chur in iúl? Giúraí is giúistís gan focal Gaeilge le breithiúnas bréagach fuair sé an rópa cráidh. Bhí cruthúnas láidir ó fhianaisí báúil nach raibh baint ná páirt aige leis an sléacht ach do Mhaolra Seoighe a rinneadh íobairt an botún a chaomhaint a rinne an dlí. Ag rialtas Shasana tá údar náire nach bhfuil a phardún fós le fáil, ach don Éireannach ní shin aon iontas ó aimsir Chromaill go dtí an Guildford Four. Ach le cúnamh Lord Alton 'gus poiblíocht láidir beidh againn pardún as mí-iompar dlí. Beidh Maolra Seoighe san áit ba chóir dó agus a ainm glanta go deo arís. Is a Mháire tá dícheall ort mura dtéann tú liom 'un tsléibhe. Ná fág anseo liom féin mé go huaigneach ins an oíche. Tá do theach chomh haíonna faoi seomraí álainn éadomhain agus beidh muid ann go haerach mo léan ar beagán cíos. Dá bhfeicfeá barr an tsléibhe í nuair a bhíonns an ghrian ag éirí, níl dóbhachán sa spéir ann ná gangaint ins an ngaoth. Tá an broc ar thaobh an ghleann ann, ansin nach raibh ar peaca, is an geimhreadh ag bocléimnigh le pléisiúr ins an fhraoch. Tá úna maith ag pléascadh, ag teacht abhaile géimneach, Is binn deas ceol na n-éan ann sna ngleannta teacht le ní. Tá fear is bean in éindí go grámhar lena chéile, Is an seanduine a bheadh na céadta bliain níor bhfada leis an ní. Tá coirce bán is eorna ann, tá fataí 's rud go leor ann, tá cead ag clanna móra ann is fáilte roimh gach aon. Tá O'Reilly seinneamh ceoil ann, tá fíon 's tá brandy 's beoir ann, i gcomhluadar daoine móra 's an t-airgead á roinnt. Tá an stíl ag rith i gcónaí ann sna bairillí á líonadh. Tá clead ag clanna ríthe bheadh síoraí ann ag ól. Tá sagart ann is comhartha dá bhfeicfeá aon deoise. Is a Mháire tabhair mo chomhairle agus téigh go céilí liom. Bail ó Dhia Johnny ort, shíl mé agus mé ag tarraingt ort go raibh comrádaí sa ngarraí a'd nó go raibh tú i gcóilín. Anois b'fhéidir gur sórt mearbhall é ach sórt agallamh a chuala mé é ach nár éirigh mé le fírinne an chaint ón dara taobh. Á, a Chóil a mhac, níl mearbhall ort, ná ní ar bith sa mbealach sin, ach na cluasaí bheith thar cionn. Ach féach anseo mo chara beag, mo teileafón gan sreangannaí, atá ag coinneáil caint is comhrá liom anois le beagnach mí. Á, Johnny, bí san airdeall air, ní rud é sin atá nádúrach. Sé a mholfainn duit é a bháthú síos agus móiléar os a chionn. Tá sórt gaile ag éirí aníos as tú, atá nimhneach agus aicéideach, a thiúrfas plianta bolaidh duit is fíordhrochthinneas cinn. Ná creid leagan tseafóid sin faoin ngaile ag éirí amach astu. Níl ann ach comhrá cailleachaí, gan éirim is gan brí. Ní bheadh mórán cainte ar aici, a Dhaid, dá mbeadh teileafón ag teastáil uait, is tú a bheith cineál slaiceáilte, nó i do mhóidín is luí. Cuimhnigh ar Vodafone, thug mná Ros Muc na brógaí dó nuair a shíl siad a gcuid gasúr a loscadh sa nGort Mór. Nach thuas i gceárd na scoile, a mhac, a réitigh siad an anachain a chuir an scamall anuas orthu san oíche agus sa ló? Ó, cén mhaith a bheadh ag sáraíocht ort? Scéim uisce fhéin ní ghlacfadh tú, is ní ghlacfadh t'athair mór fadó le scéimeanna ESB. Bhí mianach cineál sprionlaithe agus contráilte agus cantalach ag baint ariamh led mhuintirse, ní scarfad sibh le pingin. Deabhal call duit a bheadh searbhasach fúm féin ná faoi mhuintir m'athairse, nach fearr staidéarach agus cúramach ná aiféalach aríst? Más cuimhin liomsa go baileach nár stopadh an t-uisce cheana iarraidh agus murach fábhar politics stopfaí an t-ESB. Déan dearmad ar an tseafóid sin. Ná bac leis na seanbhealaí sin. Ach ceannaigh mobile phone duit fhéin agus, faith níl sé daor. Tá ceann ag Esat Digifone is tá ceann le fáil ó Telecom. Ó, beidh sásamh is suaimhneas intinne agat is feabhas mór ar do shaol. Drochrath a deabhal Eircom, ní fhágfaidh siad pingin a'm, iad féin agus a gcuid scaireannaí a cheannaigh mé go daor. Nár dhúirt mo dheaide fadó liom a bheadh airdeallach ar bhaincéirí, ar tincéirí is ar gheallúintí TDs? Is dócha in áit ar chaill tú é. Nár dhíoladh a'm na scaireannaí nuair a chlis siad ins na margaí is a luach ag titim síos. Dé Máirt i mbarr na ngarrantaí, sea ghlaoigh mé ar mo stockbroker. Bhí sé díolta roimh an dinnéar a'm is bhí an seicín a'm Déardaoin. Ach gabh i leith Johnny nóiméad a'm. Ní fón a thug an bealach mé, ach Oireachtas na Gaeilge a bhéas ag tíocht aníos. Bhfuil seans ar agallamh beirte uait a chuirfeadh muid ar stáitseán is caithfidh muid é a chleachtadh ceart is níl fágtha againn ach mí. Ní bheidh mé thart trí seachtainí. Tá banc sna Cayman Islands a'm is tá cupla punt le bailiú a'm ó aimsir CHI ach má thóigeann tusa an Digifone beidh neart de stealladh cleachtadh a'inn. Tá ready to go model ann a d'fheilfeadh tú thar cionn. Ah bhuel fair play is fad saoil Johnny a'd ach bhí cloigeann meabhrach greamaithe ort. Beidh mise ar thaobh an léibh anseo is tú sna Cayman Isles. Beidh neart cleachtadh ar an agallamh déanta ar na mobiles a'inn, nó go gcasfar ar an stáitse muid, cá bhfios nach bhfaigheadh muid prize? As an leabhar Hanes a Chrannteach, Pianta Scoile. Tá pian i mo dhroim! Tá pian i mo lámh. Tá pian i mo rúitín. Níor chodail mé go sámh. Tá pian i mo bholg. Tá pian i mo cheann. Tá pian i mo scornach. Cá bhfuil mo pheann? Tá pian i m'ordóg. Tá pian i mo shrón. Tá pian i mo chluas. Cá bhfuil mo lón? Bhí ocras orm freisin ach chaill mé mo ghoile. Tuigim, a deir Mam, sin tinneas scoile. Seo píosa a scríobh mé faoi an t-am a thagadh na Hibernians go Corr na Móna ag foghlaim Gaeilge le bheith ag dul isteach ina múinteoirí. Agus cailíní is mó a thagadh ann agus raibh sé an-chiúin san áit nuair a thiocfadh siad. So seo píosa faoi faoi leaid óg as an áit a fuaigh Corr na Móna lena casadh leis na Hibernians. Sé Seáinín a thug an nuacht dom is ní fear é atá bréagach, ach ba deacair dhom a chreidiúint go raibh an scéal a bhí aige fíor. Tá na Hibernians i gCorr na Móna, tá os cionn an dá chéad ann, is tá scór bean in aghaidh chuile fhear ná tá mise caoch. Gabh abhaile is fáil réití, bí piocthaí agus bearrthaí, mar seans mar é seo ní thiocfaidh arís choíche. Fuair mé geallúint ón seanleaid go mbeadh an carr a'm le fáil, so níl tadaí le muid a stopadh cúpla bean a shifteáil. Bhuel is mé a rinne an maisiú, bhí mé uair go mo réiteach, dul thrí crap mór go léintí á gcur orm is á m'aintín. Ach b'fhiú dhom an t-am a chaith mé a réiteach, mar bhí spéir bhreá na hÉireann tí bhfeic ar an oích. Bhuel mar dúirt an Béarla, bhí mé circulatáil, is mé ag cur bléic Ghaeilge ar chuile chailín. Nuair dúirt cailín álainn, conas atá tú, bhí fhios agam láithreach go raibh mo chorca thíos. Bhuel bhí an chraic a'inn i nGaeilge is deoch a'inn le chéile, nach mé a bhí go bródúil ag ceannach di vodka agus coke. Is mé a bhí go gaistiúil ag lascadh amach Gaeilge is mé ag foghlaim di véarsaí a chum mé as mo cheann. Ag deireadh na hoíche bhí mé bogthaí go leor. Is mé ag teacht ar ais dhom ón toilet cé bhí ina shuí ar mo stól ach stumpa go farmer is mo chailín beag deas ag múineadh dhó Gaeilge is mise fágtha i mo staic. Dia dhuit, is mise Tara, tá mé ar Scoil Naomh Pádraig. Agus siúlfaidh muid le chéile go bhfaighidh muid nead ón ngaoth sa ngleann ag bun an tsléibhe. Tar liom mo chroí liom. Ó. Scríobh mé an píosa ceoil seo le linn Covid i mbliana nuair a bhí mé sa mbaile ag smaoineamh ar chuile dhuine a bhí sa mbaile mar a chéile liomsa agus daoine ag fulaingt nó faoi bhrón agus bhí mé ag iarraidh píosa dóchais nó ábhar dóchais a thabhairt dóibh. So mar sin an t-ainm atá air seo ná Dóchas.